keni king babo yatu, nung nu tamu gagalo. E ta balu nung kapilan datang ing kekatamung wakas. Pwedeng bukas, pwede mu rin susunud a bulan o banua. Anya ing bie tamu metung yang misteryu, minsan masaya, minsan malungkut. Ngunit king tatalwi, ikata ngan metung mu ing puntalan, ing sementeryu. Pero kayari tamung mate, minsan pilan mung bulan, banua, reng pamilya tamu ditak-ditak kakalingwan da na ing sakit at ing memories tamu alikwan karela. Anya e tamu balu nung bibisita la pa ba king puntud tamu. Anya ing kutang, ninu na kayang manyese at manasikasu kekatamu nung sakaling ala la reng pamilya na manasikasu kekatamu nung ala ta na kening yatu? Madapdap Resettlement, Mabalacat City, Pampanga, o mas kilala de king lagyung Madapdap. Basi king survey anyang 2020, ating 293,244 individual ing makatuknang king Mabalacat. Atin yang 27 a barangay ing lungsud ning Mabalacat. At metung na keni ing Madapdap Resettlement o Barangay Dapdap, na metung rin king masanting at maunlad a barangay king lungsud ning Mabalacat. King barangay ning Madapdap Resettlement, akit me ing Sun Life, nung nukarin makalibing ing libu-libung kapamilya na memayapa na. Keni mu la rin akit ring pamilya, magobra, at ing tagapangalaga na makatuknang na rin keni. Keni mi ne rin akilala i Kuya Christian Gonzales, na metung na rin kareng magobra na ayabutan mi keni. I Kuya Christian Gonzales, 21 years old, ay metung ya naman kareng pamilya, magobra, at tagapangalaga na makatuknang na rin keni. Christian Gonzales. Pilang banwa na kayu pu? 21. Pilang years na kayu pu makatuknang keni? 4 years. Makananu kayu pu mepadpad keni? Anyang mete tatay ku. Nanu pung experience yu keni anyang mumunang aldo miras ko keni? Minsan tatay ku, minsan ina ku. E kayu pu ba mitatakutan kasi puru la makahimlay deng atyu keni, lalu na pu pagbengi? Minsan tatay ku, minsan. Nanu pung obra yu keni? Minsan pu mangungkit ku, minsan pu mangungkit. Nukarin pu magsimula ing obra yu king sementeryu? Minsan mangungkit. Nanu pu ing sakit na madalas yung araranasan keni? Muna na, minsan ku mebra keni, mengungkit. Ay, madagul ya pung mabasaup ing saswelduan mu pang aldo-aldo gastusan king pamilya mu? Malukut. Makananu mu pung ilarawan ing bie mu keng sementeryu? Dakal pu. Dagdag pa pin ken sabi nang Kuya Christian, didiligan no abak-abak ring dikut king puntud da ring mete. Gagawan ne ini bilang respetu ampong lugud kareng taung memayapa na king kekatang yatu. Na balamu sasabing, agyang ala na la kening yatu, ay atyu ya pa rin ing lugud at pamanese karela. Aldo-aldo neng guguyud ing drum a sapak a danum na makasaup kaya bantang mas maging masaglit ing kayang pagdidilig. Nanu ing hamon kang aldo-aldong araranasan mu kening sementeryu? Para kareng kayanakan, nanu ing payu mu karela bilang koya na atin oportunidad mag-aral pero ali da man sasamasan ing pamag-aral da? Ay, minsan ne ding mag-aral, na magbukasan. Basta ing bengi ini na, ano na, ibang mag-aral, minsan mag-aral, minsan ali na. Ino kaya na si, basta ing beta mu. Ing kuwentu da ring taung manuknangan at mangalaga king sementeryu, kalupa nang Kuya Christian, na magpapakit na e matitinag a lakas lub at dedikasyun king kabila ning karelang pagsubuk king bie. Ing central issue ning dokumentaryu ngeni ay ing patuloy a pakikibaka da reng taung atyu king libutad king e kanais-nais a kalagayan. Ngunit papakit na rin ing karelang pagiging matatag at malasakit kareng taung mete na keni king kekatang yatu. Keng tatalwi, ing mensahe magsaad yang ing lugud at ing pag-aalaga ay ala yang pipilinan oras at lugar. King kabila ning sakit at sakripisyu, ing bawat bie ay atin yang halaga ampong karapat-dapat a pangangalaga. You raise me up so I can stand on mountains.